Omo, today skit mad. I just dey outside, dey dance, dey see reactions. Everybody just dey observe. See shoe wey dey do this guy. This fine girl just cover her face, say she no dey corrupt. I no fit lie, you no fit to relate. If I open up my mind and you bury up your face, so My guy say I don close. This smile I carry for my face, so it dey hard to put in your face, so. You don't dey wait for me too. Omo, that bike man no get accident. I myself dey pray make nothing happen. I give the bad amazement. No be say I even sabi dance, eh. All say just dey observe. But when they do me say shoo, all these students no go follow. Hey guys, shebi you just enjoy wetin you watch just now. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. I love you. Peace.